Miya phasalo Degree College Longtrai Valley o TEF ni kaisa koksa panda khlaijakha. O pandao phai manjakha MDC Hongso Kumar Tripura. O pandao kok narwkna thangphuru MDC Hongso Kumar Tripura khuk khengwi sawi rikha, bwskangni 15 October o IPFT ni MLA Dhananjay Tripura MLA post yakarwi Tipra Motha phaisinai hinwi. Amo hai khai sajakma bai IPFT rokni bwkhao uphla kaphla chalaio. Yang tai babaisa phasing nasing naikhe IPFT ni leader rok baimasa khe bai tongo, kwrwini bere se khaphai hinma hai khe phai tongo hwnkhe bwskangni 2023 ni chongmari o IPFT rok bataijak mano hai hwnwi joto sinai nungnai lukurok khugo khugo salai tongbaikha. Chini montri MLA rok je yakarwi je somosto sujog subida no yakarwi phaitwi, tini Burba Mohan Tripura MLA resign rwwi Tipra Motha phaitwi, Hongso Tripura bo MDC yakarwi phaitwi, aro koyek din pore khe aro Dhananjay Tripura tini poriskar sana bo khokjanai ko yak khna kai thangna. Tini phone khaikha ano bubagra, Dhananjay ko leke ao. Dhananjay sabo bai bo thangnai, ang sabo ang phai tongo 9 tarikh o. Dhananjay Tripura 15 tarikhe Bidhan Sabha o, Bidhan Sabha obo khula wngnai, office khula wngnai, resign rinai, 15 tarikh ni sari khe Rajbari o tini Tipra Motha o ongshogrohon khlainai. Aro koyekjon MLA tongo, MDC tongo, ang sari aro. Kaje joto MLA, joto MDC rok abar phai tongo, line dore tongo. Kaje norok bo thik to duru, omo hai joto obo khlaiwi nijeni je sujog subida ni yakarwi norokni je norok prottekta elaka oro bishesh khe ang sio joto master kwbang. ADC ni chakri mane to KVT kwbang, ADC ni master mane to Sarva Shiksha kwbang, ADC ni chakri mane to aro tang tongnai ba zonal ni koyekjon staff tongo. Kaje norokno poriskar sanani nai. Norok joto wansuk janai dorkar je ei je bubagra sago, oneke proshno khlaio, bubagra sago last fight. Chini MP khe sago bono, Pradyut Kishore last fight, 2023 er pore sob ses Pradyut Kishore ar nai. Na, last fight bolte ei last fight na. Last fight bolte chini phainai jeta thinangni bagwi samung tangjaknai jora last agami dino bwskango, bwskang 2018, sorry, 23 ebong phainai semi final village committee nirbachon. Karon ano tini poriskar sanai, aro tini rajnitik bason ma rikha norok bai. Rajnitik bason ang rwnani badhyo wngkha tini, karon aro somoi manya norok bai malainani. Omo hai jora ang sujog kaham, e jora kaham ang aro manya. Tini poriskar sanai kuno kormochari, kuno chini officer rok nirboye nichinto samung khlai di, ang tini norokno sai khwlangnai. Phainai Bidhan Sabha nirbachon, Tipra Motha sara kuno rajnitik dol Tripura o sorkar gothon khlai manya. Poriskar kok. Ebong agami dino tini rajnitik bason ma rikha norok chajaya kam de, norok joto ani songothon ni borok. Hoytoba BJP rok phano khwnathung. Challenge rwi sanai, Tripura rajyoni ADC elakani 20ta asonno BJP 20ta ason bisingo ekta ason porjonto guarantee kwrwi. Tipra Mothani tabukbo 19ta ason chwng khwna election wngkha khe khwna mannai. Phainai, aiphuru khe nini bwsa bwtwi ni. Chwng tini, ang tini MDC jaga. Hoytoba phainai nirbachon khe aro kaisa ani jaga phaimano. Tini ang ADC elakani opposition leader, equivalent CM Purna Chandra Jamatia. Tini ang kwrwini tai kaisa phaikha, hoytoba tini Samacharan Tripura kwrwi khwna ang kwrwi phano mano. Chini bubagra tabuk Raj poribar hisabe tongo, tabuk poribar khayako. Tabuk chini bubagra tongo, khwna khe kwrwi phano mano. Kaje chwng jora tongsani Bangla kok bai khe somoi thakte basalo. Bhadra mase mai kaiwi kokhono mai wngya, norok tini poriskar sanai. Boisak maso mai kainani nangnai. Chini raja sothik somoyo, sothik jorao tini phai tongo, chini, nini, ani bagwi samung tangnani bagwi. Kaje chwng sei jorao, rajani je tal, rajani je wansukmung, rajani je ideology, chini bubagrani je nahormungno obono success khainani thangkha hinkhe norok kormochari theke suru khe day labour, day labour theke suru khlaiwi tini kisan, tini huk khlai chanai, joto chwng jara political jara khainai rok, oneke sabo kaisa saka, onek jagao, onek party, are omuk phaikhe ang dam manya wngnai. Omukno sotman ta ridi, ang khe sao ano kebo sotman ta ridi, ang tinibo sotman ridi he ang saya. Ang ekmatro ani somosto no yakai phaimani karon chini Tiprasa rok, chini borok rok je bobishoto oneke saka 2026 ni kok, ang tini oro kokno saliya. Onek kichu kok, ani Chakma babu sothik kok saka. Kaje obtwi rokno chwng joto nogo thangwi, ang tini oro kebono gyan rinai, kebono suggestion rinai ani o capacity ani kwrwi. Kintu chwng jeta sanai khe bugi phaimani jeta kok. Chwng rajniti to khailaikha. Tini oro onek TCS officer tongo, onek boro boro officer tongo, onek headmaster tongo. Norokni thani o angbo suggestion rajaknai dorkar. Kaje joto tini jara ADC staff to ADC staff tongnaino. Ebong rajyo sorkarni jara staff tongnairok norokbo ta kiridi. Chini je last fight, chini je Bubagrani je obo je ideology, Bubagra tamo sa, Bubagra ano sago, ang jokhon BJP o tongphuni, ani Ratish babu saka, Hongso, ani rajbari tongo, ani bupha busu 14 purushni je sompod ang chabaya, ang keno tini oro ma phai. Ang Congress ni president, ang Congress president yakagwi, poila jati ulo party hinwi ang tini, ang poila jati ni bai samung tangnani phaio. Tabuk khai poila bo jati, ulo bo jati. Chwng poila jati ni bagwi samung tangnai, tarpore khai je jati no jokhon swklwkjak, dopha no jokhon swklwkjak jagani, jokhon kwlwkjak jagani tisai tubui phainai, tarpore khai je chwng party chinta dhara khainai, sobo neta wngnai, sobo montri wngnai, sobo MLA wngnai, sobo ani daityo lanai, sobo ani district president wngnai. Tini Hongso Tripura, BJP yakarwi Tipra Motha phaimani ang district president no saya ko ano daityo rwdi. Ang daityo ni bagwi phaiya. Ang BJP tongphani bo daityo. Oneke sabo BJP no triple engine. Oneke sabo BJP no triple engine, double engine. Ang double engine ni ang bo kaisa engine. Kintu joto engine no reject khlai kabui tini single engine no phaio kaisa dol Tipra Motha engine no. Tai ei Tipra Motha engine no chwng phainai khe chwng bo rajyo ebong ADC o double engine khlainani nangnai. Double engine khlainani nangnai. Bahai khe khlainai? Obo chwng ekdom tam hwnwi obo chwng ekdom pura obo chul sera bisleson Bangla bai sana khe chwng bwkhanai tongsani bara jaga porjonto larwi hai khlai chwng hisab khlai paikha. Khana election wngnai, jeswk village committee khlaiyani bai sorojontro khlaito rajyo sorkar, chwng village committee nirbachon khlainani prostuti lai tongo ebong ma khlainai. Village committee nirbachon wngnai ebong sara ADC elaka 587 ta village, 587 ta village, chwng 500 ni urdhwe village committee bo dokhol wngnai khana election wngkha hinkhe Bidhan Sabha nirbachon phainai 20 ta theke tini 24 ta porjonto Tipra Mothani MLA wngnai, jara khochai kolok rokbo chini oro phaiwi prarthi rwphainai, bobo MLA wngnai Tipra Mothani. Poriskar kok. Aboni bagwi nabo tini onek kichu rajniti ni bason marikha. Norokni oro kintu sangothoni alochona se ang khainani kok. Aboni bagwi norokno tini poriskar sao takhurok. Jara ani naikhe uccho sikhito jara tongnai, jara officer tongnai rok norok mone ta khaidi ang norokno suggestion rwo. Ang norokno oro abedon se khaio. Norok bo phaidi. Norokni sartho hoito ba norok soi bonchona khlaio. Bano bo manya. Tini chini je kormochari rokno jebabe soptom beton commission ni kok sagwi matro bwswk mankha hinba chini seven pay commission ni bodle bwswk mankha hinba 0.32% mango, aro baki manthai tabukbo kwrwi kho. Borok sago aswk mankha, aswk rikha, hum log aisa aisa kiya. Sudu dalal sa sagwi tini kormochari rokno bibranto khlaio. Kaje chwng agami dino eisob protibad no, jodio eisob onnai jeta jumla khlaimani, obono chwng protibad khaijaknai khe chini ekmatro bikolpo lama Bubagrani je tolago, Bubagrani je wansukmungno, Bubagrani wansukmung kintu rajnitik ya. Oneke proshno khaimano Hongso Tripura hoitoba agami dino BJP ni kaisa netritwo wngnani, BJP ni jonoprotinidhi wngnani, no, ekdom na. Ani onek kisu BJP o tongkha hinkhe ano kisi sujog subida tongo. 5 bosor EM equivalent ang tongo. Ebong MLA ni equivalent ang tongo. Tini Tripura Tribal Area Autonomous District Council ni CM Purno Chandra Jamatia bini ganani ang. Purno Chandra Jamatia joto doptor no ADC ni ekta bo je naimaktwi, ang opposition leader hisabe somosto doptor no, EM rok ekta doptor, hoito ba duita doptor. Ang all in all joto doptor naijaknai ani odhikar tongo. Kintu ang saisung je odhikar no mano hwnwi ani Tiprasa rok, Tiprasa hinkhe sudu Tripura ya, joto Tripura rajyoni jonosadharon theke suru khlaiwi public, joto tongnairok borokni manthai, borokni odhikarno chwng tini sanani thangkha hinkhe ekmatro Bubagrani loge phaijaknai nangnai, Bubagra se chini matro bikolpo hwnwi tini Tipra Motha ma phaikha. Chwngno tam khaikha, chwngno tam khaikha borok je goto Bidhan Sabha nirbachono borok chini borok rokno onek kisu tini bibranto khlaikha, sudu chwngno manya, sudu kormochari rok bai biswasghatok khlaiya, sadharon borok bai biswasghatok khlaijak, ani district president kisa kisa ullekh khainani naijak. Ang tini rajnitik bason hai nono ma rinai, ma sanai khlaikha. Last motwi norokni bisoi twi ang kok sanai. Tini sadharon je borok rokno tam sakha, bekar rokno, chwng sorkar phaimani pore 1 bosorni bisingo 15 lokho bekar rokno chwng kormo songsthan khlainai. Chwng sorkar phaikha hinkhe 1 bosorni bisingo 60,000 je bekarno chakri rinai regular kormochari. Kintu 60,000 ya to 60 jon chakri riya ko BJP rok, 60 jon chakri riya ko. Tini 15 lokho durer kotha, ta khai sabo bekar rokno paner dokan dao. Bekar rokno